Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori mō te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Kingi. Parekura, he ao whakaaro mō te rongo kōrero tērā pea 10 ngā hōngere, ngā teihana reo Māori ka ara ake i mua i te tau 2013. Oh, he whakaaro atu tērā mō wētahi. E moe atu wētahi o tātou mai rānō, te āhua nei o te tūawhi o Rangi e tino take hoki. Nā te mea hoki e nui atu ngā moemoeā mō te mahi 3D, mō te āhua e tuku atu tētahi teihana pērā ki ngā teihana Māori i ia iwi, i ia iwi, kei te tae tata atu tērā wā. Engari, nā te mea e moe atu tātou e ora ana te karere a marae, a te pouaka whakaata Māori, te teihana e rau, nā te pūtea hei rere haere atu te take. Tērā anō te mate ā muri a tēnei. Engari kei te koi hoki, kei te rapu haere atu rātou o TPK mō te whakatikatika e tae atu te, te, te tuawhi o Rangi ki tātou nāi Māori. Ka taea aua teihana, aua hōngere reo Māori 10 te whakatū i roto i te toru tau? O a te wā e kita te tātou tērā. E moe atu au mai rā anō e tino wiriwiri atu wētahi o rātou o tauiwi me ngā kamupene kaita mō te take nei o te tūāwhiorangi. E āhua mahi hau tēnei, e mōhio hau tēnei mō tātou. Ki ētahi atu kaupapa, inanahi i puta te pūrongo arotake i ngā mahi waipiro ki Aotearoa. Ki ō whakaaro parekura, āe rānei me piki te pakeke o te hunga inu waipiro ki te 20? Oh, e nui atu ngā whakaaro mō te mahi unuunu. E moe atu tātou mai rānō, e kore e mahi e kaha ana te unuunu. Engari e haere atu ki ngā tāone paku, e kite atu te nui o rātou e tukuna, e hokona te waipiro ki te rangatahi nā te mea e roti āku, e nui, e, e, e tino kino atu te kaha a te unuunu. Kua whakatau te kāwanatanga e kore rātou e whakapiki i te utu o te waipiro, he aha ō whakaaro mō tērā? O, tērā nō te mea, nā te mate e haere atu ki wētahi o ngā tāone, e kite atu te tae o te waipiro ki ngā, ki te pack and save, ki ngā toa kaita pērā tonu, e nui atu ngā wāhi e, e whakaaro atu i roto i a koe, e kāre e whakatikatika atu tātou mō te kaha e unuunu ai tātou a Ngāi Māori, ka parori haere te, te huarahi mō ngā take e pirangi atu tātou e whakatikatika. Kāti ake Parekura, kua pau te wā ki a tāua engari e mihi ana ki a koe noho mai rā i roto i te matihere. Kia ora.